Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 21 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. Dhoon Koriyar hókumotor modot Rohingyar refugir. Arkan asté Butidong cóoror landmine cíkar Rohingyar moot. Bormar military toiyari, ASEAN boitókot uçíbor. Insaniyotor hókor dhair kúcir mubarek, Rohingyar bisaror toiyari. Saudi Arab Fransor toiyari, Folostin Gazare modot goríbor. Kíristan dórmor zimmadaror aros, Bormar zulúm bon goríbor. Amerikar presidentor toiyari, Japanot sófor goríbor, Bormar mamela hól goríbor. Libiyar furan president Gaddafir fuar ziyólor mukabela. Yamanor hótir dhayor UN-or manúic eri dibor. Aijjar hóboror kúlasa. Dhoon Koriyar president Lee Jir hókumotor torfóttun ambassador Bangladecót asé de Mister Yang de UNHCR zimmadar loiyóna mocora goijjé de íbat Rohingya refugee Cox's Bazar de Bácondor diyar modé asé de híndiyar Rohingya ókkol duk fadde hítararé modot gorí zaibolla buli US dollar 5 million ore foijjonto modot gorí zaibolla buli UNHCR de Dhoon Koriyar hókumot loiyóna razi robbodor sáte elan goijjé de híyanor fúañtina Rohingya refugee ókkolor bisarolla de muúmikká nizor decót zai faribólla buli duniyar loi miliyóna modot gorí Rohingyar mamelaré hól gorí zaibo buliyó Dhoon Koriyar hókumotor ambassadoror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina Rohingyar mamelaré hól gorónor modé Bangladecór fúañti hámica modot gorí zaibor asé buliyó Dhoon Koriyar ambassadoror torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Dhoon Koriyar report. Myanmar Arakan State Butidong cóor elakar Hoiyasiri ziyán Sindawar elakar modé Rohingyar gurafua duwa mucora di giyé de hálotor modé Military Council de Mokhatiyar dóijjore dhaittottún landmine ókkol buwé ijjíl de zaga ókkolor modé aza gorédde hálotor modé landmine fúçonor zoriya Rohingyar gurafua duwa mara giyé buliyó Arkan Times modé ferecanir sáte report goijjé de yíanor fúañtina héndilla Muhammad Faisal de Saifullah buliyó Arkan Times modé report goijjé de yíanor fúañtina héndilla Maungdaw, Butidong, Kajaba, Myaungna, Delhi héndilla aró becá-becí zaga hínor elakar modé atarafot becá-becí military ókkolor gáñthi ókkol asé de híyanor fúañtina zaga hínor modé military ye landmine ókkol buwái ijjí de hínor cíkar óina goru sólodde manúic ókkolor din bodin zan ókkol hári zar goijjé de híyanor fúañtina Maungdor elakar modé yó becá-becí landmine-or cíkar ónor zoriya manúic ókkolor hátteng siri zar goijjé de híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Arakan State-or modé Military Council-or gáñthi ókkol accíl de héndilla atarafor modé zon becá-becí húciyari buliyó Mokhatiyar dóijjore dhaittottún decóitta ókkolore húciyari diyé. Yían óiye de Myanmar report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur modé ASEAN-or 47 baror boitókot mocora gorí zaibo de Októbaror 28 taríkor dormiyanor modé mocora goríbor asé de íbar modé héndilla ASEAN dece miliyóna fañssán corot loi Bormar mamelaré hól gorí zaibolla buli military chief toitta President Min Aung Hlaing-or hañsé dorhás gorí baade yó honó ekkán mamelaré hól gorónot nakamiyabi de mamela hínoré duré rakí ham goijjé de héndilla military ókkolore muúmikká Min Aung Hlaing-ore ASEAN-or boitókor modé uiththé dibálla dawot diyé ar híba ASEAN-or boitók íbar modé uçíbar asé buliyó Military Council-e elan goijjé de yíanor fúañtina mitin íba baade ASEAN decór sóddor hísafe Filipinor hókumotor president Marcos-or hañsé foóñsai dibo de híyanor fúañtina ASEAN-or boitókot mocora goríbo de íbar modé Amerikanor president Donald Trump de héndilla China-r president Jinping de héndilla Dhoon Korea de Dhoon Africar president Ramaphosa de Europe Union de héndilla aró becá-becí powerful decór zimmadar ókkol ASEAN-or boitókot uçíbo de íbar modé military Championship mi online ot betting ibát uçíbar asé dé híyanor fúañtena. Héndilla ARSA r torfóttun military ókkolore ASEAN or boithókor modde uiththó no dibálla buli Malaysiar hókumotor furan foreign minister de Thailand or hókumotor furan foreign minister or torfóttun dorhás goríleyó ehónor time or modde ASEAN or boithók ibár modde military uçíbo dé ibát Bormar mamalare hon torikale hól goríbo yíanor uore yó mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé ASEAN Malaysia report. Insaniyotor hókor dháiyor zimmadar Fortify Rights, Human Rights Watch or zimmadar Mister Kennedy r torfóttun Bangladecor hókumotor toitta Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or hókumotor hañsé message foóñsai dé ibár modde Rohingyar mabalar uore furafuri diyan diyena hól gorí zaibolla kucíc gorér ar UNGA modde Rohingyar mabalare mozbut torikale abas tuli hól gorí zaibolla dorhás goijjé dé yíanor uore yó Mister Kennedy r torfóttun Bangladecor toitta hókumotore cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañtena. Héndilla Folostíne Gazar de héndilla aró beca beci Bangladecor bútore sóiyi democracy torof boni aibólla cántir torof kucíc gorí aiyé dé híyanor fúañtena. Rohingyar uore zulum óiye dé mabalar uore ICJ, International Court of Justice de ICC, International Criminal Court or modde yó Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla de zulum goijjé dé hítarare action loibolla kucíc gorér dé yíanor uore yó Mister Kennedy r torfóttun Bangladecor hókumotore beca beci cúkuriya gán adai goijjé, aró fúañtiyóne modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Human Rights Report. Kingdom Saudi Arab or hókumotor badcá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de héndilla France President Macron or hókumot loinan telefonor uore mocora goijjé dé ibár modde Folostín Gazar héndilla Hamas dháiye dé Israelor hókumot loiyóna lamba thaim foijjonto, 2 bosór hañsé foijjonto larái óil dé hálot loiyóna Folostíni manúic ókkol, Gazar manúic ókkol hána fina loi perecani fadde hínore homai zaibolla de héndilla Folostín Gazar modde insaniyotor modot foóñsaibolla buli Kingdom Saudi Arab de France or hókumot loiyóna Gazare torki goríbolla buli mumkin ham horos goríbolla de perecani ókkol homi zaibolla buli duni dece miliyóna ham horos gorí zaibar asé buli yó Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de France President Macron or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena. Folostíni ókkol beca beci ehónor thaim modde perecani hálotor modde guzara gorá foredde hínore hon torikale hól gorí mumkin cánti boni aibó yíanor uore lagatar modde kucíc gorí zaibar asé buli yó Saudi Arab or hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Saudi Arab Report. Kristan dórmor zimmadar fadori zibá noiya boinné dé Pope Leo r torfóttun Bormar decóitta ókkol beca beci zulumor cíkar ókkol héndilla military ye power coup gorí baade zulum hádde héndilla maincólla buli dua goríbolla buli Pope Leo r torfóttun aziya dorhás goijjé dé híyanor fúañtena. Zolti laráire bon gorí Bormar bútore cánti boni aibólla de hána fina loi duk fadde héndilla decóitta manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli Pope Leo r torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtena. UN de insaniyotor hókor dhái de international dhái miliyóna Bormar bútore soledde mabalar uore diyan di báfibolla de duk fadde héndilla maincór uore rahámotor nozor loiyóna modot goríbolla de zolti Bormar bútore cánti boni aibólla buli híbar torfóttun duar aros goijjé dé híyanor fúañtena. Lamba thaim foijjonto Bormar decóitta ókkol zulumor beca beci cíkar ór buli yó híbar torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Pope Report. Amerikanor hókumotor President Donald Trump or torfóttun foila bar cúrur modde Japanor modde maiyafua Prime Minister Sani boni aiccé dé yíanor uore Japanor modde foila bar cúrur modde maiyafua ekzon decór razar Prime Minister boni aiccé dé zibá Mrs Sanir hálotor uore decóre torki gorí zaibolla de Amerikar hókumotor President Donald Trump Japanor modde sófor goríbot asé dé híbar modde Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkol bon gorí raikké dé hínore eri di zaibolla buli Japan de Amerika de héndilla Bormar NUG re modot goré dé dai uggúa yó Japanor hókumotor torfóttun boiçók íbar modé házir óibolla dawot diyé dé híyanor fúañti no. Japanor modé sófor goríbo dé íbar modé Amerikanor torfóttun Bormar bútore soledde perecanir maamela bekkún hórabi zulúm gorí aiyédde héndilla maamela híinoré hon torikale hól goríbo, NUG de Amerika de Japanor hókumot loina mumikká mili hól gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó Japanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Japan report. Libiyar hókumotor furan president Gaddafir fua Mister Hannibal Gaddari. Libiyar hókumotor furan president Gaddafir fua Mister Hannibal Gaddafire héndilla ehónor thaimor modé Libiyar hókumotor torfóttun bon gorí rakí ziyólor modé félai raikké dé hálot loina 49 bosór óiye dé héndilla uggúa zimmadar Gaddafir fuar biyaramor dé gar aramiyotor hálot becá becí hóraf ói aiyér dé híyanor fúañti no. Ar híbare ziyólottún zabinor uore eri dibolla buli adalotor torfóttun US dollar 11 miliyonor uore foijjonto diyóna zabinor uore eri di faribó buliyó adalotor torfóttun elan goijjé dé híyanor modé héndilla Mister Hannibal Gaddafir lawyer Mister Bayanor torfóttun maamela yiánor uore thiañ foicá becá becí dé híyanolla bulina mumikká lagatar moi kucíc gorí híbare zabinor uore eri dibolla toiyarit loi aileyó ehónor thaimor modé insaniyotor hókor daittor hottiyó héndilla Gaddafir fua Mister Hannibalor loi honókkán taallukot nái ar híbare bekusúr bon gorí rakí zulúm gorédde yián becá becí ferecanir maamela buliyó Human Rights Watchor torfóttun hosúr bon diyé diyó asé. Gaddafir fua ehónor thaimor modé ziyólor modé ferecani hálotor modé mukabela gorá forer ar sárer torfóttun zabinor uore eri donor modé héndilla US dollar 11 miliyonor uore foijjonto mageddiyó asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Libiyar report. Yamanor modé asé dé Houthi bagi daittor hottún UN or modé ham goré dé héndilla manúic dazonor uore foijjonto bon gorí raikké dé, héntu 11 zon foijjonto manúic eri di aileyó héçe bútottún kessú maincóre ehón bon gorí raikké dé, hítara jasus hísafe ham gorér buli hoi Houthir hotá hoiya zimmadar ekzone maamela híyan loi cúfa gorí taráre bon gorí raikké buliyó hoiyé. Héndilla Houthir torfóttun UN or ham goré dé héndilla zaga ókkolore kobza gorí raikké dé híinore mumikká wafes faibolla buli UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Yamanor Houthir dail loiyóna hotáttará hoi maamelare hól gorína UN olla buli ham goré dé híinore wafes faibolla kucíc gorí aileyó héndilla aró kessú ehón Yamanor bútore UN or ham goré dé héndilla manúicor uore becá becí ferecani hálot dé ham horos goróno bicí tokolifot ói aiyér buliyó UN or torfóttun sintar sáte elan goijjé. Kessú manúic eri diyé dé yiánor uoreyó kúcir mubarek zanaiyé. Yián óiye dé UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.